A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv zungv yiem longx nyei. Mienh muoz-doic mbuo, ih zanc naaiv yiem gormx lungh ndiev se maaih wuonh baengc. Gengh zien naaiv maaih ziex nyungc wuonh baengc nyei lorqc, mv baac se haaix nyungc yaac jiex daaih fai heng nyei, fai ninh mv haih hnangv nor, laanh nyiex bun laanh, zoux bun mbuo za'naaic la'kuqv ganh nyungc mingh. Ih zanc gunv mbuo buangh jienv nyungc wuonh baengc mv baac ninh gunv zoux, gunv haaix jangx mv zeiz domh sic aqv. Zinh ndaangc gorngv jangx cuotv daaih mbuo haaix dauh yaac gamh nziex orqc, mv baac ih zanc naaiv se aengx ganh nyungc deix. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, maaih haaix nyungc siang-baengc cuotv daaih, mbuo zuqc nanv wuonv kaux wuonv mbuo nyei Ziouv, weic zuqc mbuo diuh maengc se mv wuonv nyei maengc, yaac benx dangh baav nyei maengc. Mbuo yiem caamx baav hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc mangc jienv lingh wuonh wuov bung nyei mauv, mangc jienv lingh wuonh nyei mienh seix zoux. Yiem mv bung mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo zoux jienv mingh. Maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yaac bungx hnyouv sienx dingc gorngv mv zeiz caux bouc nyei sic. Weic zuqc Ziouv se benx goux mangc fai goux gormx nzengc mbuo naaiv lungh ndiev oc, ninh hiuv duqv maanc sic. Hnangv naaic mbuo bungx hnyouv ninh. Mv gunv loz-wuonh baengc, siang-wuonh baengc, nyungc-nyungc baengc, mbuo bungx hnyouv ninh. Ziangh yaac ziangh weic ninh. Daic mbuo corc aengx duqv mingh yiem gauh longx nyei dorngx oc. Naaiv se mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh. Mangc gaax mbuo hnamv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc, mbuo gorngv taux ndo waac, mbuo mienh oix zuqc haih hnamv, haih hnamv duqv gaux longc fai haih hnamv taux tong wuov nyungc wuov. Aav dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, cin hnoi maanc hnyangx. Cin hnoi maanc hnyangx naaic bun cing gorngv za'gengh zengv lauh haic nyei. Se gorngv beiv hnangv yietc gau yaac louc jangx oix bun nyei doic daaih nziaauc, mv baac ninh mv daaih. Ih hnoi yie maaih jauv oix zuqc cuotv naaic, yie zuqc gaanv jienv mingh. Ninh yaac doix jienv ih hnoi daaih oc, mbuo haih gorngv, aa, cin hnoi maanc hnyangx mv daaih. Ih hnoi mienh mv duqv kungx fai mv yiem biauv fai zuqc oix mingh aqv, meih cingx daaih daaih. Se daaih nyei ziangh hoc se lauh lauh daaih, mv baac se daaih zuqc dongh waac mbuo mv mbienc nyei ziangh hoc oc. Maaih deix se cin hnoi maanc hnyangx mv bun, ih hnoi yaac aengx doix jienv norm hoc bun, dongh waac mbuo zungv duqv daqc fai mbuo mv qiemx aqv, mbuo maaih mi'aqv wuov nyungc oc. Naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baac mienv zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienv baav baav zouv dorh bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu. Ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh oix zuqc haih hnamv. Mbuo mienh haih hnamv nyei mienh, ninh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic ganh nyungc. Mv haih hnamv nyei mienh fai da'mv hnamv haaix nyungc nyei mienh gorngv nyei waac aengx ganh nyungc. Mbuo muangx mv baac mbuo daaih hiuv deix orqc. Mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc haih hnamv. Nyungc-nyungc sic mbuo oix zuqc dorh daaih an jienv hnyouv hnamv dangh ndaangc. Se dorh daaih corngh, dorh daaih nziang mangc gaax, haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, haaix nyungc gauh jienv, haaix nyungc gauh fong dien, haaix nyungc zuov duqv dangh, haaix nyungc zuov mv duqv, haaix nyungc horpc zuqc gorngv nyei, maiv horpc zuqc gorngv nyei. Se gorngv yie oix gorngv joux waac mv baac mangc gaax aengx maaih ganh joux waac dongh waac bun yie aengx haih simv pien diqv dien fai? Weic zuqc da'faanh yie oix mbuox dauh mienh gorngv taux yietc nyungc sic, ninh maaih ziex joux waac bun mbuo ginv jienv gorngv. Yie oix baeng zaqc nyei gorngv, mv gunv ninh hnangv deix nor hnamv yietc sueih binc aqv fai, fai mbuo aengx lorz ganh joux waac daaih gorngv daaih bun ninh wingc daaih go diqv dien, wingc daaih mv haeqv zuqc ninh jiex ndaangc fai orqc. Naaiv se mbuo zuqc hnamv nyei jauv. Liuz mbuo mienh nyei hnyouv naaic ninh mv haih dingh njiec gorngv, o, yiem jienv baac yie mv hnamv haaix nyungc. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc zanc-zanc hnamv. Mv baac gorngv yiem meih hnamv taux haaix nyungc jauv, meih nzamc taux haaix nyungc jauv gauh camv. Weic zuqc mbuo mienh nyei hnyouv naaic hnamv naaiv hnamv wuov ziex nyungc nyei, zoux bun mbuo hnyouv mv dingh liouh nyei oix zuqc zanc-zanc hnamv. Hnangv jangx ninh mbuo gorngv taux gorngv, mbuo zuqc hnamv dangh ndaangc liuz, corngh dangh ndaangc liuz, manc-manc mangc, mangc ndo nyei dorngx. Se gorngv mbuo donc dangh fai zuov dangh liuz aengx hnamv dangh nor, ziex joux waac naaic mbuo ziouc mv gorngv aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo duqv jiex nyei fai? Nzunc baav oix gorngv mv baac nyapv ziex nzunc nzuih aqv, haiz nyapv nyapv dangh mv baac haiz mv zuov dangh fai mv gaengh gorngv, aengx donc dangh. Mbuo yietv nyienz duqv njiec nor, nzunc baav joux waac naaic mbuo ziouc naaic mv gorngv mi'aqv. Weic zuqc mbuo mangc, muangx liuz, mangc sic, samx sic liuz, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv, ov, nor mbuo mv zuqc gorngv lorqc. Maaih mienh gorngv mi'aqv, fai ninh hiuv mi'aqv, fai ih zanc buatc aengx gauh ganh nyungc mv dien, mv zuqc gorngv aqv. Mbuo ziouc naaic mv gorngv oc. Fai nzunc baav se gorngv mbuo gaanv jienv gorngv mbuo mv duqv hnamv nor, mbuo ziouc haiz nyeiv nyei, haaix jangx haiz mv benx hnamv, zorqv yaac zorqv mv nzuonx, siou yaac siou mv jiex oc, weic zuqc waac ninh gorngv cuotv mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo ziouc naaic oix zuqc manc-manc dangh, donc dangh. Nyungc baav se donc dangh horpc nyei oc, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv aengx ganh nyungc. Aengx maaih nyungc nor gorngv taux mbuo oix zuqc hnamv taux gormx, hnamv taux yuonh nzengc mingh. Liuz hnamv mangc gaax, hnangv mbuo mangc ga'naaiv nor, mbuo mangc ndiangx lo haaix, mbuo mangc ndau waac congx lo haaix naaic, mbuo oix zuqc huing gormx mingh mangc. Mangc dangh fai mangc nzengc, huing mangc mv bung aengx mangc wuov bung, mbienv bung mangc aengx mbienv bung mangc. Liuz ziouc zoux bun mbuo haih bieqc hnyouv sic nyei jauv, bieqc hnyouv taux ziex nyungc dongh waac mbuo laaic zoux gorngv hnangv nor, mv baac ninh hnangv wuov nor. Mbuo zuqc manc-manc mangc. Da'hnangv mbuo gorngv nor, muangx waac oix zuqc muangx i bung, mv zeiz kungx muangx nduqc bung hnangv. Nzunc baav mbuo hnamv nyei jauv naaic, mbuo zuqc hnamv go nyei, hnamv ndaauv nyei, hnamv taux mbuo oix zuqc buangh nyei jauv caux mbuo oix zuqc duqv nyei, mbuo ziouc haih zanv duqv mbuo ganh liuz aengx haaix jangx nyienz duqv deix nzuih oc, mbuo ganh haih diev duqv mingh wuov douc. Maaih ziex nyungc sic mbuo corngh dangh liuz nor, mbuo ziouc haiz mv korv-fiqv fai maiv korv-fiqv dongh waac ih zanc mbuo duqv nyei oc. Nzunc baav donc dangh se gauh longx jiex. Longc deix ziangh hoc hnamv dangh. Oix gorngv mv baac hnamv dangh ndaangc. Hnamv dangh longx deix liuz nzunc baav mv zuqc gorngv aqv. Nzunc baav oix gorngv waac mv baac zuqc tiuv diqv dien waac, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv haih dingh, haih zatv duqv mbuo ganh. Oix zuqc haih hnamv taux tong. Liuz mbuo hnamv nyei jauv naaic nzunc baav haaix jangx paaiv mbuo zoux sic nzunc baav se jangx oix zuqc kouv. Maaih deix haiz njien-youh, maaih deix haiz yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnamv ziex nyungc sic nyei. Mv baac mv deix yietc zungv naaiv ninh benx longc ziangh hoc bun mbuo corng taux mbuo ganh nyei hnyouv, corng taux horpc nyei jauv. Liuz aeqv, mv gunv longx fai ciouv, naaic se yiem mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv nyei jauv haih zoux bun mbuo njien-youh. Mbuo hnamv nyei jauv haih zoux bun mbuo nzauh. Mbuo hnamv nyei jauv haih zoux bun mbuo butv baengc. Mbuo hnamv nyei jauv haih dorh mbuo mingh taux dongh mbuo hnamv taux wuov nyungc jauv nyei dorngx. Hnangv jangx beiv hnangv mienh zanc-zanc gorngv orqc, maaih mienh waan la'bieiv fai njangx la'bieiv daaih bun meih, meih ziouc oix zuqc hlorpv jienv fai, oix zuqc nanv jienv fai, meih ganh zorqv daaih ndaam jienv fai? Maiv zeiz nor mbuo zuqc bungx njiec. Se gorngv mbuo bungx njiec nor hnangv deix nor, ninh ziouc fong mi'aqv zeiz nyei saah? Waac yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc haih hnamv taux tong, zeiz nyei fai mv zeiz, duqv nyei fai mv duqv, zien nyei fai mv zien. Mbuo mv zeiz kungx hnamv taux gorngv, ninh hnangv nor gorngv daaih, yie zuqc hnangv nor gorngv mingh. Weic zuqc ziex nyungc nyei naaic ninh maaih longx maaih ciouv, i bung ninh zungv maaih. Hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc liepc fiem liepc eix nyei jorm hnyouv zoux, weic bun zuangx mienh haih buatc meih, gorngv meih se benx maaih cong-mengh nyei mienh, benx ndau waac hiuv duqv horpc caux maiv horpc nyei jauv nyei mienh. Se gorngv mbuo haaix nyungc yaac la'guaih zoux jienv mingh, mv hnamv. Da'baav mienh haaix zanc gorngv, weic zuqc ih jaax mienh hiuv duqv gorngv hnamv nyei jauv se yiem mbuo nqorngv-famv cuotv, mv zeiz yiem hnyouv. Mv baac mbuo mienh nor, mbuo gorngv hnamv nyei jauv naaic mbuo gorngv yiem hnyouv cuotv daaih orqc. Mv baac janx naaiv ninh gorngv yiem nqorngv, fai yiem nqorngv-famv gu'nyuoz. Weic naaiv maaih deix ninh gorngv maaih nqorngv-famv yaac baeqc baeqc maaih. Maaih nqorngv daaih liouh jienv ndongx muoc, liouh jienv beu nqorngv-beu hnangv, mv haih hnamv ganh nyungc. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux bun mienh gorngv mbuo orqc. Mbuo zuqc hoqc hnamv mangc gaax. Mv nyungc se hnangv haaix nor? nyungc baav waac douc daaih taux mbuo nyei normh, mv baac mv zeiz ceix mbuo nyei waac. Ninh benx zoux bun mbuo nyei hnyouv kouv hniev, zoux bun mbuo haiz zietc. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo zuqc dorh daaih mangc aqv, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Mienh zorqv la'bieiv daaih cunv meih, heuc meih nanv, liuz mienh mingh mi'aqv. Meih ziouc yietc liuz nanv jienv wuov fai? Fai mienh mingh meih, meih ziouc la'dorngx lorngx jienv? Naaiv se beiv hnangv mbuo muangx nyei jauv caux mbuo hnamv nyei jauv. Nyungc-nyungc longx nyei mbuo daaih daaih corngh, daaih daaih zuotc jienv zoux. Mv benx nyei mbuo mv dungx zorqv daaih an jienv mbuo ganh nyei hnyouv, hoic jienv mbuo yiem, yaac hoic jienv mienh camv yiem. Weic zuqc mbuo yietc hnoi mbuo haiz nyei waac naaic camv nyei. Ninh maaih nyungc baav waac mbuo yaac haiz liuz mbuo haiz kouv, haiz nzauh, haiz hnyouv mv benx yiem. Nyungc baav waac dongh waac benx jangx kuv fienx, benx longx nyei jauv. Mbuo haiz liuz mbuo haiz hnyouv kuh yiem, haiz hnyouv njien-youh. Da'faanh longx nyei jauv nor mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc mbenc haaix nyungc. Mv baac da'faanh kouv nyei bung ndau, mbuo zuqc mbenc mbuo ganh daaih weic hnoi-hnoi maaih qaqv haih muangx naaiv deix waac, liuz haih zorqv, haih maaih qaqv zorqv mv deix waac lorngx jienv ndau ga'ndiev ndau. Weic zuqc se gorngv mbuo mv zorqv guangc, mv zorqv lorngx fai an jienv ga'ndiev ndau, hnoi-hnoi zungv maaih ga'naaiv daaih bun mbuo hlorpv jienv, mbuo hnangv deix nor haih diev duqv jiex, mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv mingh wuov douc. Se gorngv hnangv nor, mbuo ziouc oix zuqc ginv aqv. Mv dauh nyei naaiv horpc zuqc siou jienv dorh daaih longc fai longc zuqc cuotv haaix nyungc? Se gorngv haih zoux cuotv nyungc baav liouh jienv longc. Se gorngv mangc liuz mv dauh nyei naaiv baeqc baeqc hniev hnangv, mv baac zoux mv cuotv nyungc, mbuo zuqc lorz dorngx bungx njiec. Bungx njiec naaic za'gengh bungx njiec, mv zeiz bungx lorngx jienv ndau mv baac corc nanv jienv naaic se zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv mbuo gorngv ga'naaiv hniev haic, mienh gorngv heuc mbuo bungx njiec dangh maah, lorngx jienv naaiv ndiangx-gorn, bungx njiec daaih lorngx jienv naaiv ga'ndiev ndau. Mbuo yaac siev mv duqv bungx naaic mbuo ganh hniev. Fai maaih deix mbuo gorngv lorngx ngamv jienv mv baac mbuo nyei jui, mbuo ga'naaiv zungv duqv zorqv cuotv. Hnangv nor naaiv mbuo ganh yaac mv duqv bungx. Bungx nyei jauv naaic za'gengh aqc duqv zoux nyei, mv baac mbuo hoqc zoux dieh hnoi ninh haih aqv. Bungx guangc se mbuo gorngv sueih binc, sueih ninh aqv, youh binc aqv, dongh naaiv mbuo zuqc haih bungx guangc. Se gorngv mbuo mv haih bungx guangc nor, yietc hnoi mbuo haiz 10 nyungc waac, mbuo daaih daaih siou jienv hnangv hlorpv jienv 10 norm la'bieiv. Njang hnoi aengx haiz 10 nyungc waac, mbuo aengx daaih daaih siou jienv. Liuz meih ganh hnamv mangc gaax, mbuo nyei seix naaic, yietc hnyangx nyei mbu'ziex hnoi, 300 lengh hnoi orqc, mbuo hnangv daaih naaiv haih nyiex duqv fai haih hlorpv duqv mv deix 300 norm la'bieiv. Naaiv corc mv zeiz gorngv yietc hnoi 10 norm oc. Yietc hnoi yietc norm nor 300 lengh norm. Mv baac se gorngv yietc hnoi 10 lengh norm la'bieiv fai 10 lengh nyungc waac, hoic meih nzauz daaih dapv jienv hnyouv buangv nzengc daaih wuov hnamv. Meih ganh seix hnamv mangc gaax, kouv nyei fai mv kouv? Mbuo hnamv naaic zuqc hnamv taux ndortv ndoqv, hnamv taux za'gengh fong nzengc, hnamv taux lorz taux buatc jauv cuotv daaih, weic bun mbuo haih yiem jienv mingh wuov douc mv kouv jiex ndaangc. Mv zeiz hnangv nor nor mbuo nyei maengc za'gengh aqc duqv ziangh orqc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo haaix dauh ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv maaih ganh deix ganh nyungc hnamv, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo haih hiuv duqv se ganh nyungc mi'aqv. Mv baac mbuo yangh Yesu nyei jauv taux haaix, oix zuqc ei jienv wuov yangh. Ei lingh wuonh benx domh mienh nyei mienh, hnamv nyei jauv aengx ganh nyungc. Ninh hnamv nyei jauv gauh haih hnamv duqv tong. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo gorngv taux Ndaawitv oix zuqc guangc ninh nyei dorn nyei fai? Dongh ninh nyei dorn cuotv seix daaih butv baengc daaih mv haih longx. Ninh longc qaqv weic ninh dorn daux gaux, zei jienv nyanc hnaangx, mv nzaaux sin. Nangc nyitc nyei jauv ninh zorqv cuotv nzengc, ninh gengh mv zoux yietc nyungc, kingx-kingx njang-njangx nyei hnangv nor weic ninh dorn daux gaux. Ndongc haaix daux gaux ninh dorn mv haih longx, nqa'haav ninh dorn za'gengh daic mi'aqv. Ninh dorn yietv daic liuz, Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv. Ging-Sou gorngv, ninh ziouc liemh zeih jiez sin daaih, nzaaux nzengc sin, nzaaux nzengc hmien, japv nqoi mba'biei, teix nqoi siaam, ziouc heuc ninh nyei bou mbenc hnaangx nyanc aqv. Ninh mv nyanc hnaangx ziex hnoi, mv baac ih hnoi ninh gorngv nyanc hnaangx aqv. Naaiv se gorngv hnamv mv tong nor, hnangv deix nor zoux? Ndaawitv ganh gorngv, Nyei dorn daaih daic mi'aqv. Yie aengx gengh king njang-njangx yiem naaiv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Se gorngv yie aengx hoic jienv yie ganh mingh nor, kouv nyei ziangh hoc naaic mv zeiz gorngv nyei dorn haih daaux nqaang lorz yie, kungx maaih yie haih mingh lorz ninh hnangv. Bun cing gorngv daic mingh nyei mienh mv haih nangh daaih aqv. Mv baac yie naaic mienh nangh mienh naaic yie haih daic mingh, caux jienv daic wuov deix mienh yaac ndui yiem. Yie kungx haih daic hnangv, ninh maiv haih nangh. Naaiv se mbuo zuqc haih hnamv taux tong nyei jauv. Dongh wuov mbuo mangc daaih nziex haih nangh nyei fai, nor hoc mbuo longc qaqv nyei tov, longc qaqv nyei lorz, longc qaqv nyei jouh, haaix nyungc mbuo zoux duqv nyei mbuo zoux nzengc, zoux taux nqa'haav laai, hnangv haaix yaac baac mv haih njoux mv duqv aqv. Hnangv haaix yaac baac Ziouv yaac mv liouh aqv. Hnangv naaic nor ninh ziouc oix zuqc bungx ngaengc hnyouv. Mbuo mienh gorngv bungx ngaengc hnyouv se hnangv nor. Bungx ngaengc hnyouv, fu'jueiv mv daic daic mi'aqv, mbuo mv haih zoux bun ninh nangh daaih. Se gorngv yie mv jiez sin daaih nyanc hnaangx, mv jiez sin daaih goux yie ganh, mv lauh aqv dangh yie ganh aengx daic aqv. Ninh gorngv nyei waac se hnangv nor, dongh naaiv nyungc eix leiz. Nyei dorn mv haih daaih lorz yie, kungx haih maaih yie mingh lorz ninh hnangv. Mbuo baamh mienh se hnangv nor, dongh wuov mbuo maaih jaa nyei mienh, ziex dauh mbuo nyei jangc dorn ndortv, fai m'sieqv dorn ndortv, mbuo ndongc haaix nyei ndoqc, ndongc haaix nyei nzauh yaac baac, mbuo nzauh cietv nzauh betv yaac mv haih noic duqv ninh nzuonx daaih zeiz nyei saah. Weic naaiv mbuo nyei hnyouv naaic mbuo oix zuqc bungx ngaengc hnyouv. Ninh mv mingh mingh mi'aqv. Mbuo yiem njiec nyei mienh mbuo oix zuqc longx-longx zoux mienh, oix zuqc longx-longx goux mangc ganh. Ninh mv yiem mbuo oix zuqc aengx jiex nzunc siang-gorn nzunc aqv. Yiem naaiv mingh mv maaih dauh mienh yiem aqv. Yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Ndorm zinh nziouv hmuangx yie zuqc zoux haaix nyungc? Yie zuqc hnangv daaih nor mangc nyei fu'jueiv, mangc nyei guaav fun. Yie zuqc hnangv haaix nor goux nyei biauv. Yie zuqc hnangv haaix nor mbenc nyanc mbenc hopv. Yangh naaiv jiex yie oix zuqc aengx hnangv haaix nor zorng, oix zuqc aengx hnangv haaix nor fioux yie ganh, weic bun yie haih yiem duqv cing, nyanc duqv cing. Yie hnangv haaix nor haih goux jienv yie mingh wuov douc weic bun yie mv maaih dorngx nqemh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo zuqc hnamv taux naaiv deix jauv oc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc haih mv haih yaac za'gengh ngaqv jienv norm dorngx, mangc jienv norm dorngx gorngv, nanv jienv norm dorngx mv bungx guangc. Naaiv se za'gengh hoic haic mbuo, yaac hoic haic dongh wuov buatc mbuo nyei mienh, fai nitv fatv mbuo nyei mienh, fai caux mbuo juangc biauv nyei mienh. Nyungc baav sic mv cuotv cuotv daaih, mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mbuo nzauh, mbuo za'gengh nyiemv, mbuo za'gengh weic mv kang sic hnyouv nzauh kouv nyei. Mv baac mbuo mv yietc liuz bun mbuo ganh hnangv nor nzauh jienv mingh. Mbuo oix zuqc cau mbuo nyei zaux, mv bun ninh mingh comx jienv njoux nzauh nyei jauv lauh jiex ndaangc. Mbuo mv bun mbuo ganh nyei hnyouv zanc-zanc corng taux nzauh nyei jauv jiex ndaangc. Mbuo longc ziangh hoc nzauh, longc ziangh hoc nyiemv, longc ziangh hoc zorc mbuo ganh nyei hnyouv, zorc taux mbuo haih kuh yiem deix, mbuo zuqc jiez sin daaih, nquaqv sin daaih, aengx siang-zoux nzunc mienh hnangv haaix nor mingh wuov douc aqv. Naaiv se yiem mbuo ganh dingc, weic zuqc yiem naaiv jiex ninh mv hnangv loz wuov. Mbuo mienh zoux nyungc-nyungc zuqc hnamv dangh, corng dangh, manc-manc zoux. Hnamv gormx, mangc yuonh nzengc, mangc taux ndo nyei dorngx, m'zing oix zuqc mangc mingh go nyei dorngx, mv dungx mangc ndau zaux caaiv hnangv. Nyungc-nyungc mbuo zuqc hnamv taux dieh hnoi hnangv haaix nor. Se gorngv ih zanc yie hnangv nor zoux, dieh hnoi hnangv haaix nor? Mbuo zuqc hnamv, hnamv nzengc. Nyungc-nyungc zungv hnamv nzengc, mv zeiz kungx hnamv nduqc bung, hnamv nduqc dangh ziouc bungx guangc mingh, mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux se, aav dangh yietv maaih hnyouv mba'piatv daaih fai dangh maaih hnyouv ca'bouc dorngc daaih, mv nzunc mbuo haiz hnamv nzuonx, haiz korv-fiqv, haiz aengx oix zorc nzunc fai jaiv nzunc yaac aqc oc, weic zuqc mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc dongh waac ninh mv haih zorqv duqv daaih nyei aqv. Ninh jiex mingh liuz ninh ziouc za'gengh jiex mingh mi'aqv, ninh mv haih daaux nqaang aqv. Mbuo mienh nyei maengc se hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou se gorngv heuc mbuo taux haaix norm dorngx heuc yangh jienv mingh wuov douc aqv. Mv dungx aengx daaux nqaang comx mbuo nyei loz-dorngx, loz-jauv, weic zuqc mbuo hnangv nor comx jienv mingh nor, mbuo mv haih hlo, mbuo nyanv, Liuz mbuo yiem naaiv seix zaangc oix duqv ziangh, mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv za'naaic haih jangx butv gaeng butv gaeqv mingh, mv haih hlo, yaac ceix mv zuqc haaix dauh mienh. Cuotv liuz mbuo hnamv nyei jauv naaic doqc mbuo ganh, laengc mbuo ganh nyei maengc, doqc fai congx zuqc mbuo ganh nyei hnyouv, mv maaih haaix nyungc tengx duqv zuqc mienh. Hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc fai mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc hnamv, hnamv taux tong, hnamv taux gaux longc, hnamv taux ndortv ndoqv, hnamv taux za'gengh zeiz aqv. Liuz mbuo ziang naaic ei jienv naaic mingh. Mbuo mv zeiz haaix zanc yaac daaih dongh wuov laanh mienh, daaih yiem wuov norm loz-dorngx, daaih ndongc wuov hlo hnangv. Mbuo oix zuqc mv buangv hnyouv taux mbuo lingh wuonh nyei jauv, haaix zanc yaac bun ninh hlo jienv mingh. Hnamv nyei jauv yaac zuqc gunv zoux gunv haih hnamv, mv zeiz gunv zoux gunv maiv haih hnamv. Jiez gorn longx nyei mienh aengx zoux longx jienv mingh. Jiez gorn mv nangc yaauc nyei mienh, mv baac mbuo aengx goiv jienv mbuo ganh mingh, diex hnoi ninh gunv zoux gunv yaauc jienv mingh orqc. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun mbuo hnamv, bun mbuo corngh, bun mbuo samx mangc liuz manc-manc zoux, zoux horpc Ziouv yaac zoux horpc mienh camv orqc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Cing-nzengc nyei hnamv, yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo cingx maaih cai doic gorx-youz cien-ceqv, weic Ziouv nyei en, liouc yietc dauh mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo goiv hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv, maaih qaqv caux maaih njang-laangc, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc se hnyouv nyei sic, haih lamh jienv mingh weic duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv, haih hingh jiex daaih waaic nyei qaqv, zoux duqv wuonv yiem Ziouv nza'hmien. Cing-nzengc nyei hnamv, kungx maaih guangc zuiz eix leiz, guai ceix zouv longx bun doic, maaih noic maiv zuqc nzauh taux. Mingh taux haaix ndau, mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv laanh nzengc. Zien hnamv horpc fiem dongh eix, haih ceix wuonv nyei jaa-dingh. Tov Ziouv nyei lingc